tímanum í dag ættu að fara í próf undirbúning. Ætlum að fara núna yfir svona í raunni eins og stendur hérna á glærunni allt. En það sé ég með meira en 100 glæru þá segir sig sjálft að við náum aldrei að fara í gegnum þetta. Þannig ég búin að vera að biðja fólk að svona allavega á Facebookinn að koma með tillögur að efni. En þetta sorgardagur eða ekki? Síðasti tíminn í tölvuhögun og svo bara kemur prófvikan hérna í næstunni þannig að ekki allir rosla spennti fyrir því líka þetta ekki bara búið að vera gaman ja, flott ég hérna ég ætla að byrja að benda ykkur á að á MySchool þetta búið að vera alveg frá því að áfangi byrjaði ég fækkaði hérna tökkum ég vildi ekki vera of mikið hérna hjá okkur en það eitthvað sem heitir prófbanki Og við förum í það, þá gömul próf hérna sem hægt að sjá. Og þar til dæmis hérna próf frá 2013 og það í svipuðum dúr og það sem prófið sem þið farið í. En það munið þið sjá að þetta mjög svipa heimaverkefninu sem þið búin að vera að gera. En alls ekki ganga út frá þetta þið alveg eins próf. Það verður náttúrulega alltaf meiri líki í hérna, stílnum á... heimaverkefnunum. Þannig að við búast við einhverjum breytingum að sjálfsögðu. Ég alltaf með þetta eins. Það að segja hérna mesta áherslan á heimaverkefnunum og löbbunum. Það það sem á prófinu. Allt sem ég hérna hefur að fara í gegnum sem hefur ekki verið á heimaverkefnunum, það kemur á prófinu en alltaf miklu, miklu minna. Aðalega einhverja krossaspurningar eða eitthvað svona sem að ekki að kosta ykkur mikið. Þannig að ef þið eru búin að vera að gera heimaverkefnin, þá prófaðu að vera mjög einfalt. Ef þið eru búin að vera hérna fylgjast vel með í tímum eða pæla í efninu, þá eru nokkuð svona auka stig þar. Og þetta prófið bara 11, sem þýðir að það þetta hérna, ef þið náuð ekki hverju einasta dæmi, þá samt hægt að fá 10. Ok, einhverjar spurningar út í þetta? Áður höldum áfram. Venjulega svona klassíska spurningar, hvað má ég taka með á prófið? Það má taka með A4 blað sem þið með skrifað alveg sem við viljið á, sem þýðir þið getið prentað það út, þið getið haft það svo smátt að það þarf nánast smásjá til að sjá það. Þið hérna með ekki koma með bókina, sjálfsögum. Þið með koma með hérna einfalda reiknivél og skriffæri og alla þessa standart hluti, eins og tösku fulla peningum og þetta. Ok, hérna, Já, bara alveg sem við viljum með búið til einhverjum þrívita myndir og allt saman. Bara svo lengi sem þetta A4 blað, þá ég sáttur. Ástæðan fyrir sig einfalda, þetta alltaf sama vandamálið. Vandamálið að hérna, sumar reiknivélar í dag eru bara tölfur. Þar eru bara með hérna, nánast takt að fara á netið það. Þannig ég bara tala svona í einfaldari kantinum, ef þú ekki viss, Það sendum við skilaboð jafnvel, á pjessa og þá mun ég segja til hvort það sé í lagi þar eða ekki. En það aðalega þess að hérna, mjög flottu Texas Instruments sem bara með fullt af öppum og öllu sem gera allt fyrir ykkur. Það aðalega það sem að, hérna, ég að reyna að forðast. Þið mun ég sjá að það eru fleiri áfangar sem pæla í þessu. Þetta alltaf mjög leiðilegt. Það eiga svo margir ykkur rosalega flotta reiknivélar. Það leiðilegt að hérna, lendi þessu. En ef það ekki fleiri spurningar hérna, þá ætla ég aðeins að ganga hana lista það sem að hérna fólk vildi aðalegi færi yfir. Númer eitt var floating point, sem veist þið hérna alveg magnað, alltaf floating point sem númer eitt. Svo að stakkurinn og eitthvað í assembly. Svo náttúrulega með spurja út í það sem viljið. Ég að pælja fara bara svona mestu yfir bara þetta próf. Ég held að það sem fínt. En svo erum við hina glærurnar ef við viljum kíkja yfir og af því að var sérstaklega byggðum við stakkin þá bjó ég til svona hérna reyndar í flýti svona pínu litlan hérna fyrirlestur stakkin þannig að viljum að byrja að fara í það ekki best að þessa byrjum bara hérna í tímanum í dag allir að fara yfir stakkin það ekki málið Þannig að við skulum aðeins hérna kíkja yfir stakkin og ég ætla bara að gera þetta fyrir 32 bita eins og segi þetta var sett saman í flýti en eftir samt að hérna geta farið yfir þau atriði sem skipti ykkur máli jafnvel fyrir heimaverkefni 5 og sjálfsögðu prófið
Við erum búin að fara í gegnum núna fullt af verkefnum eins og bomblab og heimaverkefnum þar sem við erum að pæla í stakknum. Og þetta hefur allt með föll að gera. Og það svona aðalnýtnin á stakknum hérna í áfanganum. Og við erum búin að fara yfir þessar hérna glæru áður þar sem við erum með hérna fall sem að kalla á annað fall. Og það að kalla á hérna annað fall nema að gera það oft, þess til tvisvar. Og svo erum við hérna svona recursive fall sem þýðir að kalla á sjálfan sig aftur og aftur og aftur. Og við vorum búin að vera að fara yfir þetta fyrirbæri sem kallu stack frame. Og stack frame var sem sagt hérna bil hérna í minninu. Það sem við erum að segja að við erum með registerið EBP sem bendir á einhvern staði minni. Og svo erum við registerið ESP sem stack pointerin og base pointerin. Og ESP bendir hérna neðar í minni. Og þá að horfa á þetta bil hérna á milli sem stack frame sem voru local breytur og svona annað sem við erum vista í þessu samhengi. Og við þurftum alltaf að byggja þennan stack frame upp með assembly skipunum, einhverju setup kóða og teardown kóða. Það var pínu klúður hjá mér hérna með bomblab af því að fólk að losa sig við þennan hérna með tímanum og ég gleymd að setja hann sérstaklega inn þess að tókuð eftir í bomblab að það var ekkert alltaf verið að pússa EBP og vísa í hann. En það svona meira eins og nútíminn að fara í, það að einfalda hlutina, ný staðall. Samt sem áður breytti það eiginlega engu upp á skilningin hjá okkur. En ef við förum eftir þessu skipulagi og prófum að gera ráð fyrir þessu skipulagi, þessu við erum með EBP, og þá sjáum við að hérna, ef að jó fallið að kalla hú, þá jó fallið með sinn stack frame með sínu lokal breytum og öllu sem tekist því, og þegar hann kallar á hú, þá þarf að færa þessi hérna register, sem sagt breyta tölunum, þannig að vísa á nýjan stað fyrir alla lokal breytunar og allt sem tengist til fallinu fú. Og svo þegar það kallar á MI, þá byggir hann hægt og rólega stakkinin upp og þegar það kallar á næsta fall og svo kolla kolli, að þá eru alltaf að færa þetta hérna til og þá sjáum við að það mynda svona hala, eins og ég hef búin að nefna að það væri svona brauðmólar til að fylgjast með hvert eru komin, svo rötum tilbaka. Svo þeir eru búin í föllunum, þá hægt og rólega detta hérna stakkferðimannir út, þannig erum að hreinsa það út og svo þeir eru köllum við annað fall að fer þetta upp aftur. Hvað verður, ef við förum aftur inn tilbaka, hvað verður þetta minni sem er hérna fyrir aftan sem við erum búin að hreinsa út? Hvað gerist þetta minni sem hér? Það skilið eftir, það alveg hárrétt. Það skilið eftir sem þýðir að þetta ruslið sem að hérna ennþá til staðar. Sem þýðir að hérna ef það eru gömul password og eitthvað svoleiðis þá það ennþá hérna á stakknum. Þannig að hérna þegar næsti kallar á þetta, ef hann ekki duglegur að búa til breytu og segja hvað var inn í henni, þá endar hann með rusli sem var hérna í minni, inn í sínum breytum. Það ástæðan fyrir að fá svona rugl í breytunar eitthvað ef við gefum ekki upphafsskildi. Þannig að þetta stakkurinn, að við erum að búa til svona stakk frame og getum haldið áfram og ratað alltaf leiðina tilbaka. Og þannig getum haldið utanum alla lokal breytur á leiðinni. Mjög sniðut kerfi. Við erum búin að vera að fara yfir að í 32 bita forriti að þá heldur forriti hvað? Að það allt minnið. Og hvað það mikið á 32 bita? 4 gigabyte, það rétt. Ef þetta verið 64 bita, hvað maður halda hann eftir mikið minnið þá? Ja, 2 veldinu 64 eða ekki? Það alveg fáránlegt tala. Þannig að hérna, ef við segjum að ef við viljum vita hver hún þá getum við sagt sem sagt 2 veldinu 10 kilobyte, 2 veldinu gigabyte, 2 veldinu 20 megabyte, 2 veldinu 30 gigabyte, 2 veldinu 40, þá erum við komin upp í tepibyte, svo eru 250 og eru komið í pepibyte en við sjáum að þetta eru fleiri tepibyte eða ekki. Þetta er komið í einhverju svona astnalega tölur. Þannig að eðlilega það jafn fáránlegt fyrir okkur og þegar að hérna gömlu tölvurna sögðu, já hann er með 4 gigabyte í vinsluminni en við erum bara með 1 megabyte eða mebibyte í vinsluminni. Þannig að þetta á alltaf að vera miklu, miklu meir heldur en við erum með. Bara í nútímanum þá þykir okkur þetta ekkit sérstaklega stór tala. En hvert og eitt forrit heldur að eigi þetta allt saman. Við erum með stýrikerfið efst. Svo erum við stakkin hérna sem að minka niður á við. Læbriðin er forritunum sem inni í miðjunni. Heap
sem gengur út að hérna þeir gerum new eða mallock sem var að taka frá minni þá stækka það í þess áttina og svo erum við forriti hérna neðst og þetta ástæðan fyrir við sáum alltaf tölurnar hérna FFFF hérna í stakknum hérna efst uppi og þeir vorum hérna í forritun og það var 0x8048 og svo okkur tölur af því að forriti var hérna mjög neðarlega og svo ef við lentum í library-unum þá voru það einhverja leiðilega tölur hérna inn í miðjunni, ekki satt En það sem við þurfum að skoða núna akkurat stakkurinn. Það hérna þessi hluti hérna. Og nú ætlum bara að horfa á þetta sem svona algjöra nærmynd þar sem við erum með 4 bæt í hverju einu hólfi hérna. Við erum að einfalda þetta fyrir okkur til að hafa 4 bæt í hverju hólfi. Í heimaverkefni 5 og eins og ég mun spyrjum þetta jafnvel á prófinu, þá erum við að horfa á þetta í bætum. Þannig að við þurfum að pæli litlendian. Við þurfum að pæli hvernig þetta snýr á stakknum. En hérna Við ætlum að einfalda þetta núna með að vera með 4 bæt í hverju hólfi. Þannig að ef við skoðum þetta hérna með litlu forriti, sem að við vitum ekki samhengi hérna fyrir ofan, en við vitum að þetta að kalla hérna á 5,10. Og við ætlum að, semst að afrita, eða ekki hérna, kalla þetta fall 5,10. Það hefði mátt vera að breyta hérna fyrir aftan sem tekur við þessu, en þetta allt í læg. Og falli hérna þetta stórmerkilega og mjög flokna fall, A plus B. Sem að ég raunin bara skila tveimur tölum sem eru lagðar saman. Og ef við umbreytum þessu yfir í assembly, þá eru komið með þessa sömu skipana sem gera nákvæmlega sama. Það eins og við vitum, assembly skipana þurfa að gera því miklu fleiri skrefum heldur en þegar hérna, við erum að gera því forritunarmálinu. Og í upphafi, þá erum við að horfa að þannig að við erum með instruction pointerin okkar, sem segir örgjörunum, ég ætla að keyra næstu skipun hér, Og við erum með stakkpointerinn einhvers staðar hérna að benda inn á einhverja minnisadressu. Þessu tilfellin að benda þessi hérna 4 bæt. Síðan erum einhver register og þetta náttúrulega bara örfá register sem við erum að skoða. Og við sjáum að instruction pointerinn að benda á þessast tilteknu minnisadressu. Hann að fara að keyra þessa skipun núna. Þannig að þegar hann keyri þessa skipun, og þá sjáum hann að gera hvað. Hann að setja 5 hvert. Þetta parameter, við vitum það, en hann að setja það 4 bætum fyrir ofan ESP, sérst fram hjá þessum 4 bætum, hérna inni, þannig að við keyrum þessa skipun, þá breytist instruction pointerinn af því að hann þarf að benda næstu skipun og við erum komið 5 hérna yfir á stakkinn. Og það sama gerist hér er hann að benda bara beint á það sem ESP að benda á og muni hann skrifa alltaf upp á við, þannig að nú setja hann á 10 inn á stakkinn og fyrir næstu skipun. Hvað gerir þessi skipun? Þetta mjög mikilvæg skipun. Hvað gerir þessi skipun hérna? Meina, hann gerir 2 hluti. Setur í turn address á stakkinn, það einn. Hvað er hinn hluturinn? Ja, þetta rétt hérna. Nákvæmlega. Hann tekur og setur í turn address á stakkinn. Hver í turn addressan? Hvar á hann að halda áfram þegar hann búinn að kalla fallið? Næstu fyrir neðan. Það akkurat rétt. Þannig að takja eftir að hann tekur þessa adressu og setur hérna á stakkinn. Þannig að nú hann búinn að setja hérna semst, instruction pointerinn á staðsetningu sem hann keyra sem inn í þessu atfalli. Og munið þessi label hérna, þetta sami hluturinn, hann bara segir hérna fyrir okkur mannlega fólki hvar á að halda áfram og þetta bara þessi adress á næstu skipun. Síðan tekur hann þessa adressu, af því að það skipur sem að keyra þegar hann búin að kalla falli og setur hérna stakkinn. Þegar við köllum að push EBP, þá hann að taka sem sagt EBP, gamla EBP gildið, munið að það var það sem hennar gamla fallið var að nota og setur það á stakkinn. Til að muna hvar gamla EBP var. Síðan getum við búið til nýjan stakkfrim með að afrita ESP gildi hérna yfir EBP. Sem því að EBP bendi núna á sama stað og stakkurinn hérna. Það erum búin að búa til nýjan stakkfrim. Takk eftir að hvernig gamla EBP gildi sem vorum með þeim í fyrriglærunum en núna búið að detta niður á sama stað þar sem stakkpointurinn Og ef maður myndi vilja búa til meira pláss fyrir lokalbreytur, þá bara færum við ESP niður og þá bilið á milli EBP sem hér
Og ESP sem var búið að færa hérna niður, það orðið nýja stakkfrumið okkar. Hvað bendir þá ESP á í þessu tilfelli? Hann bendir á gamla EPP eða ekki? Hann að benda hérna á gamla EPP gildi sem að hérna fyrra fallið var með. Það hérna brauðmólin okkar sem að segja til hvar á fara tilbaka. Jæ, hvað gerir þá þessi hérna næsta skipun? Tí yfir EX, þar að segja, fjögur bæt framhjá gamla EPP og fjögur bæt framhjá í törnadressunni og þar tíu hérna. Fyrsti parametrum okkar og við erum að fara að setja hann yfir EX, það rétt. En nú EX orðin A eða 10 eftir hvort þú notar hex eða ekki. Og þá erum við komið með næstu skipun og það nákvæmlega sama hérna. Ef fyrir 12 byte fyrir ofan EPP, þá að fara þessi 8 byte hérna fram hjá gamla EPP og gamla returnadressunni og fyrsta parametr, þessi 12 byte hérna sem C, 0xC. Og þá erum við komin að 5 mun hérna sem við setjum yfir ECX. Þannig að horfum við að setja 5 muna hérna inn. Síðan leggjum við saman og það náttúrulega bara hérna EX plus það sem inn í SEX. Þannig að við keyrum þessa skipun, þá náttúrulega færist instruction pointerinn og niðurstaðan komin hérna inn í sem 15. Og hvað svona merkilegt við EX? Af hverju viljum við hérna hafa niðurstöðuna hanna? Nákvæmlega, það því að skilagildið í EX registrinu. Það staðallinn sem við erum að fylgja, að hérna, þannig að forritari sem kallar á falli veit núna að núna getur að kíkta á EX til að nota niðurstöðuna 15. Og núna þurfum að rífi sundur stakkferminn okkar, sem því þurfum að við þurfum að laga gamla EPP-gildu, við þurfum að setja þannig að sé gamla EPP hérna fyrir ofan. Þannig að þá poppum við EPP, sem því þurfum að við losum okkur við þessa tölu hérna, færum ESP yfir á næsta stað, og takk eftir við breyttum þá EPP yfir í það sem það var fyrir fallið sem kallað á okkur. Og að lokum, þegar við kallum á rétt, þá gerast tveir hlutir. Í fyrsta lagi poppar hann af í törnadressuna hérna, sem var á stakknum, og breytir instruction pointuna hann að halda áfram að keyra hérðan. Ekki? Þannig að þegar þið fá einhverja stakk spurningu, þá alltaf verið að spurja út í þetta hérna. Það verið að spurja ykkur út í staðsynningu á ESP og spurja hvar eru hlutirnir á stakknum. Nei ekki? Og hvað þarf maður að hafa áhyggjur af ef það að sýna hérna, stakkinn í bætum en ekki í, eins og hérna, í fjórum bætum í röðu, 32 bita tölum? En little endian og big endian eða ekki. einhverja fleiri spurningar um þetta? Þetta síðasta glæna sé með hér. Kannski fínt að nefna líf. Það sem hann gerir hérna að sama á nokkra skipanir, það sem stundum nota líf og stundum nota nokkra skipanir. En ef að stakkpointurinn var mjög neðalega, og skulum bara fara tilbaka, sem að stakkpointurinn var með hérna með einhverja lokalbreytur hérna á milli og stakkpointurinn var alveg hér, þá líf að byrja á því að færa stakkpointurinn alveg hérna EPP og poppar síðan hérna EPP. Þannig að hann gerir bæði þessa skipun og að afrita hérna öfugtu þannig hér. Þannig að hann má alveg segja hann sé akkurat öfugur við þannig hérna. Tekur EPP gildið, setur þau í stakkpointurinn, þannig að stakkpointurinn komin hingað og poppar gamla EPP. Þannig að þetta jafngildi að hafa gert bara alveg þetta hérna. Ok, einhverjar fleiri spurningar um þetta eða að fara að kíkja prófið. Þetta ekki aðeins skýrar að sjá þetta svona. Þau eru eiginlega búin að gera þetta nokkuð oft í bomblapeldi, samt maður. Ok. Í prófið venjulegt alveg eins uppbyggt hjá mér. Ég með einhverja krossaspurningar í byrjun. Og ég ekkit sérstaklega hrifin að ég að rugla í einhverju með einhverju svona neitunum og einhverju svolítið rugli. Þannig að spurningarna eru bara beint út í efnið
og það ætti að vera nægjanlegt hérna upp á að fólk átti sig á því að ég held að efni sé alveg nógu flóki í staðan fyrir ég sé að reyna að flækja ennþá meira ekki. það bara vitleysa. Þannig að krossa spurningarnar eru svona straightforward. Ef þið hafi kíkt á þar áður, þá getið endilega spurt með spurningar út í þeim. Það verður nóg að tækifærum. Prófið ekki alveg strax. Ég tók út, sem sagt, hérna rate, þannig að þið þurfum ekki að pæli rate, en það geta komið diska spurningar að sjálfsögðu. Og ég alltaf með eitthvað svona bull spurningu hérna í lokin, svo þið vitið að því. Þannig að hérna, við með alltaf búast við einhverju svona alveg lokin einhverju algjöru rugli. Nei, ég gef aldrei neitt fyrir það, en það mjög gaman að sjá hvernig fólk svarar. ok. Þetta hérna fyrirkomulag breytist eitthvað. Ég hérna, þið hafi verið að fá náttúrulega einhverjum svona spurningar út í bæði casting og annað og þið með búast við að það verið eitthvað aðeins stærra heldur en þetta hér. En bara í sama dúr og þið eru búin að vera að sjá. Og floating point, það náttúrulega hérna eitthvað sem alltaf svipað og ég veit að það eru margir hérna sem hafa áhuga að sjá lausnir á floating point tölum, þannig að eigum ekki bara að gera þennan hérna saman. Hljóma það ekki vel. Tökum upp þetta risavaxna massífa tól, notepad. Og eigum að byrja að taka binary tölunar að þeir eru einfaldar og fara síðan beint yfir þessa hérna þegar þeir eru aðeins leiðilegri. Viljið fara frekar í hináttina? Skiptir ekki máli. Skulum hafa byrja bara hérna eldsnöggt á þessu hérna. Ok. Floating point tölur. Við erum náttúrulega hérna, þurfum að vera með reglutar alveg að tæru hérna. Þær eru þrjár eða ekki. Þannig að við erum með sem sagt hérna þrjú tilfelli af floating point tölum. Og hvað eru þær? Hvað heita þær? Byrjum að því. Normalized. Normalized. Denormalized. Og special case. Og hver munur náði? Munur náttu náttúrulega við hvernig tölur við erum að tala með ekki. Denormalized voru tölur sem voru mjög nálægt núllinu, eða ekki, það voru mjög litlar tölur á meðan normalæst tölurna voru í stærri kantinum stærri þýðir ekki stórt það getur ennþá verið hérna, undir 0 kom eitthvað, en það hérna miklu stærri skref í því heldur þau eru komin í denormalæst denormalæst eru sem sagt mjög litlar tölur á meðan normalæst geta stækkað og orðið frekar stóra tölur special case það voru tölurna sem voru plus og mínus óendalegin og hvað var annað? Not a number, nákvæmlega og það voru fullt af tegundum að tölu sem voru það þannig að við byrjum bara að skoða þetta hérna þetta eitthvað sem maður alltaf þægilegt að byrja á hvað eru einföldustu tölunar hérna? Neðstu tvær ég myndi segja, þú veist, nálægt í en þetta samt sem áður sko einföldustu eru special case-in eða ekki. Það ekki útreikningar. Þannig að strax og við sjáum að í þessari töflu hér special case við getum svarað hennu strax. Engir útreikningar. Hvernig gerum við mínus óendalegin? Muni hvernig hérna special case-in voru skilgreint. Fyrir munurinn á þessum hérna. Hér er búið að taka fram að við séum með sem sagt tölur sem eru með eitt sænbita, þremur exponent og fjórum í mantissunni. Þannig að við kíkjum hérna að við erum með formi sem akkurat svona. Við erum með sænbiti sem alltaf, exponent og kannski, ja, fínt að gera svona frekar, þá erum við meiri anda formólunar. Og svo erum við fjóra svona fraksjónbita með mantissan. Ok. Hvað af þessu hérna sagði til hvort þetta væri þessi, þessi eða þessi flokkur? Exponentin, nákvæmlega. Þessi hérna þrýr. Þessi þýðir
að í þessu tilfelli að þá sögðu við að exponent bitarnir okkar þurfa að vera allir 0 nákvæmlega. Í normalized þá þýtti að það varð að vera hérna þeir verið að vera sem sagt hérna annaðhvort hvað maður að segja, það varð að vera allavega hérna eða það máttu vera hvað sem svo lengi sem það ekki allir 0 eða ekki allir 1 sem hérna að heiki Núna aðeins leiðilega að skrifa það hér, ég held ég sleppi því bara en það að segja Nú getur jafnvel sagt bara hérna sem sagt ég má ekki vera annaðhvort 0 eða allir 1 eða ekki ekki þannig að það fyrsta sem við segjum hérna minus infinity hvað gerum við þá? Einhver sem ætla að taka þetta endilega að sér réttum hendi, einhver nýr einn í sembitan tökur restan líka, hvað næst? Einn eða einn, þetta special case og 0, 0, 0, 0. Nákvæmlega, það hár rétt. Þannig að við sjáum þetta strax mjög einfalt. Infinity var þegar fraction bitum voru allir 0. None var þegar hérna, þessi bitar eru eitthvað allt annað. Þannig að þetta eina tilfelli sem þetta infinity. Ef það eitthvað annað hérna, þá þetta not a number. Og not a number skiptir engu máli hvort það sé plus eða mínus. Bara not a number not a number. Þannig að við erum búin að afgreiða þennan núna, bara á mettíma. Og sama er að við getum farið hérna niður í þennan hluta hérna og við getum sagt þessi eru augljóslega not a number, eða ekki. En special case og það ekki allt 0, annars verður þetta infinity. Þannig við erum búin að losa okkur við tvö dæmi án þess að reikna neitt út, það var gert 1, 2 og 3. Það kannski fínt að nefna eitt líka hérna. Í fyrra þá hérna gekk fólki bara alveg ljómandi vel í flótingbóttölum og klúðuruðu túskamplum með tölunum. Ég held að fólk hafi bara einhvern veginn svona hugsað þetta, já, það var svo einfalt og svo búin að gleyma öllu þessu litlu hlutu sem þeir voru að gera í heimaverkunum með hekki, eins og sign extension og eins og köst og svo frammeðist. Þannig að endilega rifi aðeins upp túskamplum með tölunar. Ekki gangi út frá því að það sé alveg svo einfalt að þótti hérna munið það sé einfalt. Eru þið búin að kíkja í gegnum svona gömlu fyrirlestarinn og eitthvað pælt í gamla hafði ekki tekið eftir hvað allt í orðið einfalt í samanburði það sem eru búin að vera pæli í allt í svona, var þetta ekki vandamál ok þannig að nú bara eftir 4 og þá getum við hérna tekið hérna næstu tvær tölur og ég mæli með að þið gera alltaf það sama og það að hérna þetta tók vitlusan byrjið að flokka þá byrjið að finna nann eða afsaki hérna special case Næst, fyrir binary tölundar allána, þá getum við strax séð hvort þetta sé hérna eins og hvað. Þessi normalized og þessi denormalized, nákvæmlega. Þannig að við erum mjög fljót að taka binary tölundar og átt okkur á þeim. Það aðeins meira vesinn með hérna brotin. Þannig að nú skulum við kíkja á það. Við erum með sem sagt í þrjá hluta sem við erum að finna út. Við byrjum á S-inu og það segir okkur að þetta sé plústalega þegi. Síðan þurfum við að finna stóra E og svo stóra M. Og þetta alltaf þessi hérna þrír hluti sem við þurfum til að geta komið þessu yfir í formið. Svarið okkar sem jafnt og, munið það? M sinnum 2 í veldinu E, ekki? Það rétt. Það margir sem voru að segja þetta einu. Þannig að við erum að reyna að koma þessu yfir í svona hérna í þetta form. Ok, og eins og við munum, það voru tvær reglur, eða ekki. Það var mismunandi útreikningar eftir hvort þetta var normalized eða denormalized. Þannig að hér erum við normalized. Og spurning, þetta nógu skýrt svona, eða ekki. Fínt að taka þetta hérna aðeins niður, svona. Ok. Hvernig voru útreikningarnir öðruvísi við normalized? Hvernig líta þær út? Hvernig finnum við hérna E?
Og það kannski fínt að byrja líka öðru. Hvað að fyrsta sem við gerum áður við byrjum á þessu? Ég klikkaði á því. Hvað að fyrsta sem við gerum áður við byrjum að skoða þessa töflu? Reikna út bæjasinn. Nákvæmlega. Þannig við erum að byrja að finna út bæjasinn. Þá förum við hérna upp og við skulum finna hérna bæjas. Hvernig hann reiknaður út? Einhver sem annað? 2 í veldinu k mínus k mínus 1 og svo mínus 1 ekki. Muni k var fjöldi exponentbita. Þannig við getum sagt hérna bæjasinn jafnt og 2 í veldinu hvað? 2 þannig við getum sagt 3 mínus 1 þannig þetta greinlega 3 mínus 1 sem þýðir að þetta 2 í veldinu 2 mínus 1 sem þýðir þetta 4 mínus 1 eða 3 ekki þannig þá vitu, bæjasinn okkar 3 og hann breytist aldrei fyrir öll, alla tegundir af flótipotölum með 3 í exponent er bæjasinn alltaf 3 það alveg sama hvað við kíkjum á hérna þessu dæmum bæjasinn alltaf 3 ok þá getum við fara að klára hana hér og kannski fínt að taka hérna bæjasinn með svona þannig að sjáist höfum hann hérna Hvernig var þá formúlan fyrir stóra E þegar þetta normalæst? Muni það munur á þessum tveimur hérna eftir hvort sé normalæst eða denormalæst? E mínus bæjas eða ekki? Muni það, hver að munur nefnir þetta var denormalæst eða normalæst? Hérna. Nákvæmlega, það var 1 mínus þegar þetta denormalæst. Þannig að ef þetta denormalæst, þá það 1 í staðan fyrir ég, annars erum við að nota bitan og það segir sér sjálft um hérna ef við erum með bita hérna, þá getum við nota þetta ég, en denormalæst alltaf 0. Þannig að það búið að þvinga þennan til að vera 1 í staðan fyrir 0. Ok, stóra M, hvernig leit það út? Það örugglega mjög fínt að hafa þetta hérna á svindblaðinu, ekki? Ok, það 1 plus fraksjón. Sem sagt, 1 plus f-in okkar sem eru hérna hér. Ekki? Hver á munurinn á þessum ef þetta var denormalæst? Nákvæmlega, þá bara f-ið. Sleftum við sem eina hérna. Þannig að við skulum leysa þetta dæmi núna. Nú veitum við nóg til að geta gert útreikningar okkar. Þannig að við erum með hérna S-ið okkar. Við gerum þetta svona. Við erum að gera E er jafnt og. Hvað er E-ið okkar? Og kíkjum við á E-bitana hérna. Þetta er jafnt og 2. Flott. Mínus 3, það bæja svona okkar. Þannig við erum komið með að þetta jafnt og mínus 1. Allir saman að þessu, ekki. Fraksjón, það var jafnt og 1 plus hvað? Þetta var ekkert hérna talan hérna í bænari, þessi 5, deilt með 2 í veldinu fjöldi bita, ekki. Þannig heiti hvað? 16. Úps. Hérna, þess að 2 í veldinu, 4, það eru 4 bitar hérna. Þannig að hára okkur með m er jafnt og 1 plus 5 deilt með 16. Og ef við tökum 1 hérna inn í, þá getum við sagt, já, ég hérna, veit að m er jafnt og þá 16 deilt með 16, plus 5 deilt með 16, eða
að við séum við hérna 16 plus 5 og það allt deilt með 16. Sem þýðir einfaldlega að við erum komið með 21 deilt með 16. Allir sammála þessu. Já, litlaði fyrir hana, það eru þessir fraksjónbitar. Kíkjum aðeins upp á þetta form. Þetta eru f-bitarnir. Þannig að þá erum búin að taka hérna inn í að þetta eru f-bitarnir okkar. Og við erum að þá taka þessa fimmu hérna ásamt í að muna. Við þurfum að deila með tveir í veldinu fjöldi bita. Við gætum gert hvað? Við höfum getað gert að þetta hérna væri sem sagt í 1 deilt með 2, 1 deilt með 4, 1 deilt með 8 og svo framvegis og svo unnið öllu sem brotum. Það bara tekur styttir í tíma að gera þetta svona. Þannig að við hefum getað gert þetta svona eins og við erum vön með að leggja sama binary, eða ekki? Það sem ég mæla með að gera hér síðan að athuga, get ég einfaldað þetta, get ég deilt báðum megin með 2. Það augljóslega hægt hérna megin, en ekki hérna megin, annars að þetta veri kommutala. Þannig að við getum oft stytt þetta niður líka, sem við getur einfaldað mjög mikið. Þannig að þá eru komið með töluna 21 deilt með 16. Þannig að við vitum núna m-ið okkar. Þannig að nú þurfum við að koma inn í svarið okkar, sem svarið, sem var s-ið, þá var hérna þetta verið plústala. Þannig að við getum sleppt því, alls ekki að gleyma því. Svo það m-ið okkar, sem 21 deilt með 16, sinnum 2 í veldinu, mínus 1. Ekki. Þannig að við getum einfaldað en það meir. Við getum sagt hérna að þetta sé jafnt 21 deilt með 16, sinnum hvað? 1 deilt með 2 er það ekki. Og eða betra, við getum sagt hérna 2 í veldinu mínus 1, svona. Þetta jafnt 2 í veldinu 4. Sem þýðir við getum nota veldareglum þar sem segja að þetta hérna undirstriki, ef það veldi fyrir undirstriki, þá má seta í hérna neikvætt veldi fyrir ofanstrik, sem þýðir þá verið komið 2 í veldinu mínus 4, sinnu 2 í veldinu mínus 1, Þetta átti nú reynda að vera 4 hérna, ávart. Sem þýðir nú komið 21 sinnum 2 í veldinu mínus 5. Nei, ekki. Það oft betra að vinna með veldin. Þeir ráðu hvort þið gera allt fyrir neðanstrik eða fyrir ofanstrik. En mér finnst oft betra að gera þetta allt fyrir ofanstrik og gera þetta mínusveldum. Þetta kannski fleiri skref þá hérna. En við erum komið með þá að þetta jafnt og 2 í veldinu 5, þannig að mínus fyrir ofanstrik verður plus fyrir neðanstrik. Og þá erum komið 21 deilt með 32. Var eitthvað sem að mistum í hérna á milli? Fínum. Það eina sem ég var að gera og ég hefði geta gert hérna alveg fyrir ofan og gert það miklu einfaldra, var að ég hefði geta sagt að þetta var jafnt og 1 deilt með 2 og margföldum hérna fyrir neðan strik með 2 og 16 sem gefur okkur 32. Mínus 1 sem sagt hérna eð okkar hér. Þetta upphæðlega formólin okkar sem sagt m sinnum 2 í veldinu e. Þannig að þá setti ég inn sem sagt stóra m-ið okkar hérna í staðan fyrir m-ið, þá hérna hér. Síðan stóra eð okkar, við vorum búin að rekna það út hérna fyrir ofan, það mínus 1. Þá komið þessa hérna formúlu. Síðan þetta bara velda útreikningar. Það að segja, ég get sett hennar fyrir neðan strik til að fá hálfan. Það sama að vera með mínus 1 hérna veldi. Við getum tekið veldi hérna og hent upp, þetta bara gamla góða veldareglan. Eða þá umbreytt þessum yfir veldi og sett fyrir ofan strik. Við ráðum hvora áttina við förum. Þetta svona ég hefði geta farið þessa leið svona sagt bara hérna fyrir neðan strik þá 16 sinnu 2 jafnt og 32 ekki satt
Það stundum þægilegra að vinna með veldisvísana ef man hérna að það verður oft einfaldari starffræði. En þið ráði hvora áttina þið farið. Einhverjar spurningar hérna? Er þetta nægilega skýrt þessu tilfelli? Já, spurningin sem sagt hérna, hvað ef ég klikka á leiðinni? Hvaða áhrif hefur þá einhverjuna? Það fer oft eftir hvað ég gefið mikið fyrir þetta, eins og hér 10 stig og þá ólega erfitt að gefa sem sagt, ef þetta bara eitt stig þá skiptir ekki ólega miklu máli menn þá ólega einfalt fyrir okkur að segja bara, ja, þetta vitlust en ef þetta gildir meir og það það sem að hérna ég reyna að gera í flestum öðrum tilfellum að það fáið alltaf hlut af einhvernum fyrir að veri rétta átt það ástæðan fyrir því ég seti alltaf komment á assemblíð þar að þegar við fáum vitlausa niðurstöðu þá erum við að leita skilningnum ykkar ekki að þessi komið endilega rétt svar við viljum sjá að þið er að skilja efnið sem þið er að gera og þá getum við gefið ykkur hlut af einhvern út frá skilning Já, það annar spurning hvernig með útreikninga með prófinu þið fáið blað til að króta á þið getið króta beint á prófið líka þið setur svörin á prófið ef þið viljið að við kíkjum á sem sagt blaðið sem fylgir með þá þurfa að setja nafnið ykkar á það kennitölu og láta það með prófinu þá kíkjum við á það ef við hérna, sjáum að það eitthvað ekki eins og að vera þið getið tekið fram þá líka jafnvel á prófinu sjá sem sagt hérna krassblað Þannig að við erum að fylgjast með skilning. Mér finnst að skipta miklu meira máli að þið skiljið efnið, heldur að þið gerir klaufa hérna mistök ykkur stóra leiðinni og það kosti ykkur allt saman. Nei, ekki. Hvort aldrei að rétt svör eða skilningur skipti meira máli? Skilningur, nákvæmlega. Ég sé fólk fá rétt svör, gerum bara alveg snar vitlega útreikninga. Þannig að það svona annað vandamál sem kemur líka fyrir. Sko, þá spurningin, fáum við rétt ef við gerum hérna vitlausa útreikninga? Þetta pínu erfitt, því að hérna, ef við sjáum bara rétt svar, þá í flestum tilfellum þá sjáum við bara, ok, við komum þetta við gert þetta rétt. Þá fer það eftir dæminu, það að segja hérna, ef þetta þannig dæmi að við myndum vilja sjá útreikningana, það tekið fram, þá hefur það áhrif og það hefur áhrif til dæmis þegar við kíkjum assemblíð en í flestu tilfellu þá eru dæmi nógu erfið til þess að fólk getur ekki gískað eða gert þetta svona óvart þannig að oftast þá segir við bara þetta rétt svar og erum ekki að pæla í skilningnum ok það mjög erfitt ef einhver hérna ef með rétt svar og þú veist ekkit hvernig hann fekk það það er svona vestu dæmi sem ég séð Og þá kemur líka inn í til dæmis ef þetta verið rosalega einföld svona bara að legðu saman þess að þar tölur fólk getur gert þetta í reiknivillinu sínu og umbreytt í hex og svo framvegist það er ekki að sýna að kunni það, það er reiknivill að gera fyrir það þannig að við sjáum að það er alltaf svona pínu vandamál þar ég alltaf að ganga út frá því að þið séu með skilningin og ég vil vera viss að þegar þið farið í næstu áfanga þið hafið þann grunnskilning sem þurfið svo þið séu góðum málum í næsta áfanga, ekki satt. En þið byggið alltaf á þessu, kannski ekki alveg 100% hverju einasta smáatriði, en þið byggið alltaf á þessu í næsta áfanga. Þetta svona alveg sem er forritun, það ástæðan fyrir við viljum að fólk komi með svona vel út úr forritun, er að því að þá verður þetta ekki alltaf erfitt fyrir viðkomandi í næsta áfangum. Það voru leiðinlegt er að fólk skríður í forritun og svo allt eru byrjað að finna fyrir því næsta áfanga. Þannig að endilega hafi það í huga. Það er markmið með þessu öllu saman. Ok, þá erum við búið með þetta dæmi og það er ekki fleiri spurningar þar, þá bara tökum við þennan hérna í flýti. Það er hvað við þurfum að finna hérna. Við erum með S, E-bitana, við erum búin að finna út þetta denormalized. Skulum bara skrifa það hérna fyrir aftan. Þetta denormalized. Svona. Við þurfum að finna S-ið okkar. Við þurfum að finna E og við þurfum að finna M, alltaf sömu hlutir. Plus eða mínus. Mínus, nákvæmlega, því að S er 1. E okkar, hvernig breyttist það?
1 mínus bias. Svona. Þannig að það voru komið hérna. Biasinn, við vissum að hann var 3, við vorum búin að reikna hann út. Og M-ið okkar, við klárum það líka. Nákvæmlega, bara fraksjón. Áðan var þetta 1 plus, nú það bara fraksjón. Og ástæðan svo að þetta nálægt nullinu heiki, þá þessi eini hann að ríta okkur svolítið langt í burt. Þannig að við hérna byrjum núna að reikna út, við erum búið með sið, tökum við eð okkar. Þetta alveg eins útreikningur síðast nema að við erum búin að setja bara 1 hérna inn. Sér þýðir að nú þetta 1 mínus 3, sér þýðir þetta jafnt á mínus 2. Ok, e búið, einfalt. M-ið okkar, við erum að finna F-ið. Hvað F? 8. Nákvæmlega, 8 deilt með 16. Flott. Þeir að svara hérna öll í einu, ég vandraði að vita hver að svara hverju. Ok, getum við einfaldað þetta? Hvað gerist þau deilum báum með tveimur? Þá fóðu 4 áttunduð ekki. Við getum ennþá deilt báum með einna tveimur, þannig við fáum 2 fjórðu. Og við getum ennþá deilt með báum með einn, þannig við fáum 1 deilt með tveimur. Þá eru búin. Þannig að langbest að drífa það af, bara deila báðum megin til að losa sig við aukatölunar. Svo það búið. Þá eru við búið með allt nema. Við getum fara að setja saman í formúlokar sem M sinnum 2 veldunni E. Og verum að muna eftir S-inu hérna fyrir framann. Gleymist oft. Ok. Þetta var mínus. Og M-ið 1 deilt með 2-mur. Sinnum 2 veldunni mínus 2, ekki? Og þá komið hvað? Mínus, og mér stótt bara, eins og ég segi, gott að nota veldareglunar hérna. 2 fyrir neðanstrik jafnt og 2 mínus fyrsta fyrir ofanstrik. Eins og segi, við getum gert þetta líka hináttina, þar sem við, hérna, skal gera þetta bara á mína, bæði veginn sem ég vann að gera og það sem að, hérna, sum fyrst hælar að gera. Við getum gert mínus 1 deilt með 2 sinnum og þetta hérna 1 deilt með 4 með heiki. Sinsat, þetta sama á 2 í veldinu hérna, skulum gera þetta bara svona, 2 í öðru veldi, sinsat, ef það mínus veldi þá getum við sett það fyrir neðanstrik þannig að sé plus veldi. Fín óþægilegt að sjá þetta í notepad, það hefði verið gott að vera með teiknipenna hérna. Þið miður ekki með það í þessari stofu. Og þá þetta orðið hérna 1 deilt með 4. Og þá getum við sagt að þetta sé hérna mínus 1 deilt með 2 sinnum 4 eða 8. Svona. Og með hinni aðferðinni sem að ég var að tala þá hefði þá eru komið þetta svona. Við erum búin að bara umbreyta þessu bara í veldisútreikninga. Og þá er þetta mínus 2 í veldinu mínus 3 eða ekki. Við leggjum bara saman veldin. Mjög einfaldir útreikningar. Og það jafngilt því að setja síðan hérna fyrir neðan strik, 2 í veldinu, það var ekki 1 deilt með 2 í veldinu 3, af því að plus veldi hérna sama fyrir neðan strik, og það jafnt og 1 deilt með 8. Það svona tvær leiði til að gera nákvæmlega sama hlut. Ástæðan fyrir því að ég ger þetta svona af því að ef það vera fleiri liðir, sérstaklega ekki endilega bara í þessu dæmi heldur í öðru svona dæmi sem byggja á svipum útreikningum, þá oft einfaldra að leggja sama veldi heldur en að vera berjast upp brotin sem verða úr þessu. En þið ráði alveg hvaða aðferð þið notið hérna við þetta. Ok, allir saman að þessu. Sér 1 deilt með 8. Ok. Þannig að þá eru komið svörin sem maður myndi setja hérna inn í. Þá eru þessi hérna, þessa tölur. Þá eru að fara í öfu átt og við erum með 2 mismunandi tölurina. Og hvað vandamálið þegar horfum bara á svona brot? Vandamálið við vítum ekkert hvort sé denormalæst eða normalæst. Við getum gískað að því að þessi eru svo stór, þetta meir en einn,
þá mjög líklegt að þetta sé normalized. Og þessi gæti verið að þannig lítill gæti verið denormalized, en það ekkert víst. Þannig að það eiginlega bara gott að giska ef maður sér bara svona stóra tölu. Já, þetta rosalega stór tala, það mjög ólíklegt að hún sé denormalized. En við getum áttað okkur á þessu. Og það sem ég mæli með að gera að pæla eins í formúlinni. Við vitum að svarið á þessu hérna formi. Við vitum að formúlinu m sinnum 2 í veldinu stóra e. Hvað vitum við stóra e? Hvað það minnsta sem stóra e getur nokkuð tíman verið? Mínus 2 eða denormalæst. Það hár rétt. Sem sagt, við vorum búin að finna út hérna fyrir denormalæst. Þetta við. Þessi var denormalæst. Það vitum við að eð má ekki fara niður fyrir mínus 2. Sem þýðir að ef við erum með mínus 2 sem svona mörkin, að þá vitum við að við erum komin þangað, þá getum við ekki farið mínus 3, eða ekki. Við getum ekki komist neðar. Við erum búin að hérna, finna bara hér komman, þannig að ef hún komin hingað, að þegar þetta náttúrulega svona bænæri tala með komu, að þá verðum við að stoppa hér og þá vitum við að þetta denormalæst. Þannig að við skulum skoða þetta hérna út frá þessu. Við byrjum á því að taka og umbreyta hérna 3 deilt með 8 og það svona, mér finnst ferlega leiðilegt að gera þetta hérna með kalkulator hérna í Windows. Ég nota venlega aðra hérna betri kalkulatora og við skulum, mér finnst þægilega að gera þetta í Scientific hérna. Þetta ekki ekkur Ok, þá þannig að við gerum 3 deilt með 8. Það þessi tala hérna sem við erum þá að pæla í. Þannig að við þurfum að umbreyta þessari tölu hérna yfir í binary. Og ég mæli með því að ef þetta eins og þessi hérna tala, hún þetta svolítið þægileg, við skulum aðeins kíkja á hana, þótt að við séum ekki pæli í því. Ef við gerir 4,5 svona, að þá þannig að við erum enga stund að umbreyta þessu hérna í binary. Ef við segjum hérna þetta sé binary, þá getum við sagt að 4 er 1,0, 1,0 eða ekki, komma, og síðan þurfum við að finna sér satt 0,5 hérna fyrir aftan. Þannig að vandamálum sem við erum í rauninu með hérna, sem að við þurfum að pæla betur í, er 0,5, ekki satt. Við erum búin að afgreða þennan 1, 2 og 3. Þannig að hér þurfum við ekki að pæla í 0-inu, það þegar bara búa að ganga frá því fyrir okkur, það bara 0, Þannig að það þessi hérna sem við þurfum að pæla í. Þannig að nú skulum aðeins pæla í, ef við ætlum að breyta þessu yfir í binary, þá vitum við 0, og þá þurfum að finna hvað komban hérna fyrir aftan. Og muni hvernig þetta við munum að hérna alveg svo fyrir hvert bita sem við skoðum alltaf hérna fyrir ofan, þetta eru 4 bitar í binary, þá getum við vita að þessi hérna var 4, er það ekki? Og þessi hérna var 1, þess að fá 5. En fyrir aftan komuna, að þá að þannig að þetta var hálfur, 1 fjórði, 1 áttundi og 1 sextandi og svo framvegis, ekki satt. Þannig núna þurfum við að vinna okkur úr því að umbreyta 3,75 yfir í hérna svona brot. Þannig að við getum sagt að ef þetta var 1 deilt með 2 sem var jafnt á 0,5, það alltaf hátt, það miklu meira en þessi hérna tala. Þannig að við vitum það 0. 1 deilt með 4 jafnt á 0,25, ekki satt. Það augljóslega að virka, ekki? Það hérna, ef við drögum 0,25 frá þessari tölu, þá eru komið hvað? Við eru komið hérna 1,125, ekki? Svona 0,125, sem væri þá 0,375 mínus 0,25. Ekki. Þannig að við tökum þessa tölu, af því að settum 1 hér, þá getum við dregið þessa tölu hérna frá 0,375, fá á mút 0,125. Ok, þannig að þetta hérna var augljóslega, gaf ég skyn að þetta væri 0, það sé ekki, við fengum 0 hérna. Þetta gaf okkur 1, þess vegna er komið 1 hérna.
Svo það 1 deilt með 8. Það jafnt og 0,125. Og ég mæli náttúrulega sjálfsögðu með að vera bara með reiknivélina og draga frá. Við erum með semst upphaflegu töluna 3,8. Og svo drögum frá henni og þetta ástæðan fyrir mig þessi reiknivél leiðinleg. 1 deilt með 4. Svona. Og við sjáum, ja, þetta ennþá virka. Og ef við fá mínustölu þá vitum við að þurfum að hætta við þá að gera og setja 0. Ef ég dreg þennan frá, hvað fæ ég þá? 1, af því að þetta akkurat bara gengur upp í þennan. Þannig að næsta sem við gerum hérna að segja 0,125 mínus 0,125 jafnt á 0. Hvað þurfum þá að gera meira? Nákvæmlega, bæta við einum. Jó, halda áfram. Nei, við erum búin. Hérna, við erum búin að hérna, draga frá tölunni þá getur þessi tala hérna er orðin eins og návera. Þannig að þá erum búin að finna þetta út. Við erum komið með, og kannski fínt að taka þessa tölu bara hérna og færa hana hérna fyrir neðan. Þannig að þetta er talan sem við erum með. Við erum með að brotið okkur hérna, það eins að fá 3 deilt með 8. Þessi tala hérna í binary. Þessi tala í binary, ef við endurskrifum hana, sem sagt hérna, pælum aðeins sín, ef við gerum hérna 0,011 sinnum 2 veldinu 0. Muni, hvað 2 veldinu 0? 1. Þannig að þetta breytir ekki neinu. Hvað gerist því færi komuna til í þá átt, þannig að markmið okkar að reyna að gera eitt. Við viljum færa komuna þannig að hún sé hér. Sérst, fyrir framan 1 hérna. Og það eru tvö skilyrði sem við viljum færa hana og ná. Það er annarkvort að sé komin 1 í fremsta liðin, þá er það normalæst. Eða þá að veldisvísin við hérna má ekki fara neðar. Og hvað má hann ekki vera að fara neðarinn? Mínus 2, þannig við fyrir minna að finna bæja svona okkar. Það búa að finna út, það sé ekki bara enna stóra e, má ekki fara niður fyrir mínus 2. Þá gerir ég hérna 0,11 sinnum 2 veldinu mínus 1 eða ekki. Nú samanlega þessu. Þetta ennþá sama. Þetta sama talan ekki ennþá. Bara ef ég margfalda með þessu hér, þá fæ ég út þessa tölu ekki. Ég færi komin einu sinni viðbót. Þá gerir ég 1,1 ekki. Og sinnu 2 veldinu mínus 2. Með saman að þessu. Þetta ennþá sama talan. Hvað segir þetta okkur? Við erum komið 1 hérna fyrir framkomuna sem er markmið okkar. Skiptið þá máli þessi hérna? Nei. Við byrjum að reyna að finna út, getum við komið einu hérna fyrir framan og þá er þetta normalæst. Ef það væri 0 hérna fyrir framan og við vorum komin í mínus 2 og gætum ekki fært komin á meir, þá er þetta denormalæst. Það vorum búin að finna út, þetta er normalæst. Þegi. Takk ég eftir hvað myndi gerast. Tökum annan dæmi hérna, bara rétt aðeins hérna fyrir neðan. Segjum þetta hefur verið 0,00011. Svo færi komuna 0,0011 sinnum 2 veldinu mínus 1 0,011 sinnum 2 veldinu mínus 2 Má ég færa meir? Nei. Þá eru þetta bitarnir sem við erum áhuga eða fyrir aftan. Þá eru þetta denormalæst og bitarnir sem skipta okkur máli.
Ok. Þannig að við vinnum úr þessu og hvað gerum við þá? Við gleymum þessu bita. Þurfum ekki að pæla í honum í hérna útreikningum okkar. Og ástæðan einföld. Munið að þurfum að vinna með denormalized eins og normalized eins og hérna fyrir ofan. Þá hann aðeins í 1 plus f. Það vill hann til að það þessi eini hérna fyrir framan og þess vegna meðum við sleppa honum, að hann þegar inn í útreikningunum. Þannig að núna þurfum við að reyna að koma sinni í S, E og FFF. Og hvað gerum við þá? Við vitum þetta plústala, þannig að það S-ið okkar jæmt og 0. E-bitarnar okkar, hvernig finnum við þá? Vítum að formúlan fyrir normalized e, litlu bitarnir, eða segi, stóra e í reynd og, e minus bias. Þannig að við beitum bara pínu algebru, þá vítum við að hérna e plus bias reynd og e. Nei, litla e, ekki. Ekki, við sammála þessu. Þannig að við snúum þessu við, þannig að sé aðeins einfaldra að lesa þetta. Þá þetta sem við viljum. Við erum sammála þessu. Ég hlýt að vera að gera eitthvað vitlaust eða ekki. Því að þetta 2 plus biasin sem var mínus 2 eða ekki. Af hverju að gera eitthvað vitlaust eða? Nákvæmlega, e má ekki vera 0, þannig ég hlýt að vera að gera villu henni frá. Hvað sér ég? Já, var það mínus 3? Var ég að ruglast inn á? Já, bæja sinni 3, það var það sem ég að ruglast á. Þarna koma, hlýt að vera. Og það jafnilega ennþá villu sér að það ekki. Nei, fyrir ekki, það plus 3, það ekki fáralegt. Ok, þá voru góð. Þá voru búin að finna út að E 5. Þá voru búin að finna E. Og hvað E í binary? Svona, 1 og 1. Og það passar akkurat inn í E hérna. Þannig þá segjum við. Núna þurfum við að finna fraksjón bitan okkar Ásaki, mínus 2 Jú, það rétt hjá þér Það bara hárrétt, það var það 1 Takk fyrir þetta Svona getur maður alltaf að ruglast það ekki Svona, flott Ok, þá eru komin 1 í binary Og 1 í binary lítur svona út. Fraksjónbitarnir eru mjög einfaldir hérna. Þá tökum við bara bitana sem voru hér. Þessu tilfellu bara 1. Og restin bara hérna 0 hérna fyrir framan. En þá eru komið svar. Við eru komið S, E og F. Og svarið við þessu 0 fyrir S-ið okkar. 0, 0, 1 í E. Og 1, 0 í F-in. Og hvernig getur við vissum að þetta sé rétt hjá okkur? Breytti sig brot aftur, meðum að fá sama svar. Þannig að ef þetta hérna gefur ykkur sama svar í hináttina, þá þetta rétt gert hjá okkur. Og mjög fljótlegt að gera það. S jæmt og 0, þessst, skil plústala. E er jæmt og E minus bias, sem þýðir að E er jæmt og 1 minus 3, sem að E er jæmt og minus 2. Og þá voru komin hérna yfir í fraksjón, hefða mantisunu, hún var 1 plus bias, eða, það segið, f, m er jæmt og 1 plus 8 deilt með 16, og þá voru komið, m er jæmt og 16, deilt með 16 plus 8 deilt með 16, og þá voru komið hvað? 24 deilt með 16
sem því að við getum einfaldað. Þetta 12 deilt með 8. 6 deilt með 8. Ah, jú, það hárétt. 4. 3 deilt með 2. Og þá erum komið. Ekki hægt að gera meir. Og þá erum komið. Svarið okkar jafnt og M sinnum 2 veldinu E eða 3 deilt með 2 sinnum 2 veldinu mínus 2, svona. Og þá erum komið 3 sinnum 2 veldinu mínus 1 sinnum 2 veldinu mínus 2 sem jafnt og 3 deilt með 2 veldinu 3 eða 3 deilt með 8. Nei. Já, litla f-ið var 1 hérna sem 8. Þúst 1 og 0 er 8. Svo deilt með 16 af þetta 2 veldinu 4. Nei, ég reiknaði bara þetta beint út í binary. Nei. Var þetta ekki bara nokkuð einfalt? Hvað sérðu? Neðst aftur? Hérna. Finnst ykkur þið þurfa að taka síðast þetta með líka? Er þetta ekki orðið frekar ljóst út frá þessu? Eini munurinn að ég segja spurningana. Hvað sérðu? Hvað sérðu? Átt út hér? Eða F honum? Já, 1, 0, 0, 0, þetta hvað ég bænar í, þetta jæmt á 8. Já, já, hvernig setti þetta hérna inn í? Já, það bara 1 hér, þá kemur 1 í fremsta og restinn 0. Ég sést, ég gleymi sem eina henni fyrir framan að þetta normalæst, ef þess að þetta normalæst, og þú tekið allt fyrir aftar komuna, eins og að leggur sig, og treði hérna inn í. Og af því þetta hérna sérst, 1 hér, þá ímyndum okkur bara endalaust 0 hérna fyrir aftan. Þetta hefði verið að sama og vera svona. Þannig ég tók þessa bita og setti það hérna inn í. Ef þetta verið denormalæst, ef þetta verið 0 hérna í denormalæst, þá tökum samt allt fyrir aftan komuna og hendum inn. Það spurning. Já, ertu að pæli, ef þetta væri hérna, þannig þyrfti að námunda? Já, ef hann lengri en 4 og þú, nú vill hann til að ég hef ekki gert það í heimaverkefnunum, þá þarf ég að taka sérstaklega fram, er það námundað upp á við, er það námundað niður á við, eða er þetta námundað, þannig að þið þurfa að pæli námundunni, sem þýðir einfallega, ef þetta væri svona eðlilega námundun, þá var það þannig að það 1 hérna fyrir aftan, þá hérna kemur 1 hérna inn í, ef það 0 hérna fyrir aftan, þá kemur 0 hérna inn í. En það væri bara eins og við 0,5, bara við erum að fara upp eða niður. Þannig að ég hef verið svona, ég held ég gera meira á næsta ári að vera með aðeins fleiri svona námöndunardæmi, en ég mun ekki vera með námöndunardæmi á prófinu. Einn, einn, núl hérna. Já, ef það er einn, einn, núl, núl, eða bara einn, einn, ekki núl, núl, þá væri það hérna einn, einn og resti núl. Ekki. Skrolla niður aftur. Ekkert mál. Takk ég eftir að þetta pínu handavinna, en þetta er ekkert mál að gera það mér bara átt að sjá þessu. Þetta eru bara þessu 3 tilfellið ekki. Eitt rosalega einfalt special case og svo eru bara mismunandi útreikning eftir hvort þessi normalast enni dýrumálarast. Önnur spurning? Já, þú þurfum spyrja hér, af hverju fekk ég 16? Þetta flýti aðferð. Það að segja, ég að gera hérna 8 deilt með 16 og það 16 að þetta 2 í veldinu fjölda bita henninni og ég ætla aðeins að sýna ykkur hvað myndi gerast ef að ætla að fá að færa mig hérna niður ef þetta væri svona
og ég myndi ekki gera þetta. Ég ætla að sýna ykkur fljótuleiðina. Fljótaleiðin ég ætla að taka F-ið mitt og ég segi bara hérna 10 deilt með 16. Sem náttla 10 deilt með 2 veldinu 4 af þetta 4 bitar hérna inn í. Ef við förum löngu leiðina þá var þetta svona. Þá myndi segja þetta hérna hálfur. Þannig segi 1 deilt með 2. Sinnum afsakið plús 1 deilt með 4 með 0. Það getur verið 1 deilt með 8 hérna fyrir aftan. Það gerir hérna 1 deilt með 8. Og það sem ég gerir síðan ég þarf að standa í einhver svona leiðindum að vera að hækka þetta. Ég þarf að taka hérna og finna einhvern svona samnefnara. Þannig að ef ég ætla að gera þennan 1 deilt með 8 þá eru þetta 2 deilt með 4 eða 4 deilt með 8 plus 1 deilt með 8 og það gefur okkur 5 deilt með 8 þegi. Ok, skoðum þetta aðeins. Ef við deili báðum hefum hérna stytti í aðferðinu sem ég gerði upphaflega þá fæ ég 5 deilt með 8 hér eða ekki. Þannig að við erum að losa okkur við það með þessum aðgerðum hérna að þurfa að gera öll þessi brot í höndunum. Það verður alveg rosalega leiðinlegt að gera öll þessi brot í höndunum. Þannig að þess vegna erum við að gera þessa aðferð. Að hún engastund gerð í samanburði við að vera minna með öll þessi brot. Ekki? En þið geti gert það, ef við munið ekki þess aðferða og getið sagt hérna, já, þetta var alltaf ennþá verið að vera með eitt hér, þá var alltaf komið með hvað? Það voru komið með 14 hérna. Og það myndi þýða að til að reikna þetta út, þá þyrftum við að hérna, bæta við eitt deilt með fjórum hérna inn í. Og þá náttúrulega segir sig sjálft að við erum strax að gera hérna, já, ég ætla að gera þennan hérna, fjóri deilt með 8 plus 2 deilt með 8 plus 1 deilt með 8 og það jafnt og svo 7 nákvæmlega deilt með 8 sem að sama að hafa deilt með 2 hérna fundi bara hægt og rólega sem ja deila báðum með 2 það gengur upp ég kom með 7 deilt með 8 og sjáum að þetta miklu snirtilegri og fljótlegri leið heldur en að vera að gera hitt þannig að við það ástæðan fyrir við tökum bara þetta í binary Töluna beint yfir, deilt með 2 veldinu fjöldubita. Það þannig að við þurfum ekki að standa í þessu. Ok, við erum búin að eða mjög miklu tíma í floating-pointið. Við erum búin að fara aðeins yfir, hérna, sem sagt, hérna pínu Linux-dæmi. Ég mæli með að rifjað upp aðeins úr fyrsta heimaverkefni. Mjög margir sem búin að gleyma því núna að það hefði nokkuð tíma verið í áfanganum. Þannig að að gera kíkja aðeins yfir það. Kastdæmið, það var annað sem að fólk var að biðja mest Það var stakkurinn og kassið. Og þegar lítil tími eftir þá ætli ég að hérna fara snögglega yfir þetta og vonandi getum við aðeins kíkt á eina forlúpu, eitthvað pínu allavega. Hvernig leysi ég þetta? Nú þurfum við að gera útreikningan hérna fyrir kassið. Ég ætla að gera útreikningana, það augljóst út frá töflunni. Það samt, það þess verið að kunna útreikningana líka. Hvað vinnsluminni stórt í þessu tilfelli? Ég ætla að fá að henda þessu allu út. 2 veldinu 13 stærðin á vinnsluminnu. 2 veldinu 13. Og 2 veldinu 10, ef við segjum þetta segja sama og 2 veldinu 10 og 13 hérna, eða sérst, þetta ennþá sama, og þá vill hann til að þið geti alltaf reiknað út að sagt að þetta hérna eitt nebibæt, og sérst, þessi tala hér, og þetta sinnum, hvað, 8? Þannig að við vitum núna að, nei, fyrir ekki, þetta kibibæt. Þannig að við vitum minnið okkar 8 kibibæt, vinsluminnið. Við alltaf tekið þetta 2 veldinu 20 væri nebibæt, 2 veldinu 10 eru kibibæt, og þá getum við reiknað, þetta eru 4 kibibæt í vinsluminni. Þannig að við vitum að vinsluminni okkar 8 kibibæt. Svo kemur fram að kassi okkar 16 línur. Og það kemur ekki óvart, það eru 16 línur hérna inni, eða ekki? Ein lína hér, 2, sinnum 8, við erum komið 16. Og
Hver ein blokk af kassan okkar 4 byte. Það þýðir hérna er 4 byte inn í hverri línu hérna. Það sést inn í blokki á hverri línu. Og það sagt að þessi 2-way set associative. Þú þið sjáðu, það eru 2 línur í hverju setti sem hérna. Það þýðir 2-way. Ef það eru 4-way, þá eru 4 línur í hverju einu setti. Og það sem að gera til að reikna út hvað eru margir indexbitar hérna. Þá byrjum við að taka og segja, ja, þetta 2-way. Og það 16. Þá deilum við 16 með 2. Þá fáum út 8. Nei ekki? Það mjög þægilegt að nota töfluna til að svona stemma sig af. Þannig að ja, ég með 16 línur, ef þetta 2-way, það þýðir eru 2 inn í hverju setti, þá ég með 8 sett. Bara einfalla því að þetta var í 16 delt með 2. Ef þetta væri 32, þá erum við komið hvað? 16 sett. Ef þetta væri 8, þá erum við komið 4 sett. Ef þetta væri 4-way, þá þýðir einfalla að við deilum með 4. Þá þýðir að þetta verður að vera 4, hérna, 4 sett með 4 hérna inn í að því að það eru 16 línur. Þannig við erum alltaf svona, við þurfum bara að horfa á línufjöldan og að vita bara hvað eru mörg way og gott að nota töfluna til að átta að sjá því. Það fyrsta sem við erum að gera að brjóta niður þessa töflu eða þessar upplýsingar eftir hvort við erum með til að finna út hvernig við tökum minnisadressuna og möskum hana niður í parta. Og hún verður alltaf að vera í sömu röð. Það verður alltaf að vera offset fremst, síðan index og síðan tag. Og ástæðan svo að ef þið myndir skoða hvernig það myndir vinna í forriti, þá þetta eina lógiska leiðin til að fá hraðvirkan góða. Kassið væri handónýtt eða væri einhverju annar röð. Skiptir engu máli hvað það gerir. Það myndir alltaf vinna illa ef þið breytir röðin á þessum þremur. Þannig að hérna, það sem við þurfum að byrja að segja hvað þurfum við marga bita til að vísa inn í 4 byte. Og við getum notað hérna starffræðaaðgerðina. Þetta var hérna minnið okkar, stærðin á minninu. Ef við ætlum að finna hérna stóra e í þessu tilfelli, takk eftir að annað e í þessu, þeir kallið í bókinni hérna hvað eru margar hérna línur nei hvað eru mörg vei, það 2, það notaði stóra e. Og í bókinni notaði líka sem sagt hérna blokkstærðan þessi stóra b. Og til að finna út hvað eru margir bitar bak við stóra b, þá þurfum við að vita hérna það eru 4 byte í blokkinni. Og við þurfum að vísa í því binary sem þýðir að við þurfum að gera hérna log 2 af 4. Og þá svona spurning kemur oft hérna hvað log 2? Þið þekki logaritma sem þýðir bara í hvað veldi seti 10 til að fá þessa tölu. Logaritmi hérna þýðir bara einfaldlega annar logaritmin í hvað veldi seti 2 til að fá 4. Og í hvað veldi þarf ég að seta 2 til að fá 4? 2, nákvæmlega. Það vitur þetta 2 bitar. Og það segir sig sjálft þegar horfum á hérna þetta séu 4 byte að við þurfum 2 bita. Ég ætla að vísi fyrsta bytið sem hér, þá það 0. Ef ég vil vísa í byte númer 2 þá þarf ég að hérna skulum hafa þetta hérna 0 og 1 þá þarf ég að telja svona í binary þannig að við sjáum að við þurfum akkurat 2 bita til að geta vísað inn í nú með hvað bætið inn í blokkinni. Þannig að það 2 bitar sem þýðir að ég þarf að setja hérna O í þessa 2 liði hér. Næst þarf að finna út, veist það ekki með teiknipenna í þessari stofu, þannig að ég kom hérna O, og þá þarf að finna restina af þessum bitum hérna. Það voru fullt af einhverju bitum sem við þurfum að finna út. Þannig að það voru indexbitarnir. Við vorum búin að finna út hvað eru marg sett með að segja. 16 deilt með 2 gaf okkur 8. Þannig að við vítum sem sagt að settfjöldin okkar skulum finna settfjöldin okkar hann jafnt og log 2 af 16 deilt með 2 eða log 2 af 8. Í hvaða veldi þarf ég að setja 2 til að fá út 8? Þriðja veldi. Það voru með 3 bita. Sem þýðir einfaldlega að ég þarf 3 bita, við sjáum það, við myndum telja binary,
Þá 1 1 1 jafnt og 7 og 0 0 0 var jafnt og 0. Það þið getur talið hérna í binary upp í 7. Sem þýðir að næstu tveir bitar hérna sem við setjum hérna inn væru 3. Þannig að þá index bitarnir okkar 3. Og þá restin tag. Þannig að þetta eru 13 bitar hérna. Við erum komið 5. Við getum sagt hérna 6 7 8 9 10 11 12 13 svona. Þar þetta skiptingin. Ég segja spurning. Nei, það skiptir engu máli okkar vegna hvort þið notu CI eða CT. Við þurfum bara að skilja hvaða bita þið eru búin að velja hérna. Ok, og í prófi þá horfum við á þetta hérna og þið gerir þetta tvisvar. Þið eru svo fljóta þessu að fara einu sinni enni gegnum þetta að það allt í lagi að gera tvisvar. Og ástæðan einföld, ef þið klúðrið þessum, þá klúðrið öllum hinum líka. Hengi? Þannig að skoði þennan tvisvar. Að næsta sem við gerum að fylla inn í þetta hér. Við tökum inn á tölu í binary, eins og þessa hér. Og við þurfum að umbreyta henni í binary. Og það mjög einfalt. Við erum með hérna, við þurfum alltaf að byrja aftast. Af því að ef að hérna síðasti, sérst, bara því að hex eru fjóri bitar, þýðir ekki að síðasti bitin sé akkurat fjóri bitar hérna í lokin. Hann bara nær upp í þá tölu sem er. Þannig byrjum aftast og þá segir við. 0, 1, 0, 0. Þetta jafnt og fjórir í binary. Ekki satt. Öll saman að þessu. Næstu fjórir eru E. Hvað E? Það hérna 14, hengi. Það E okkar. Þannig að þá eru búin að losa okkur það. Ég var að sleppa þremur. Þrýr. Flott að fylgjast með. Þá eru komin þrjá. Flott. Hérna ég. Svona, við samanlega þessu. Og restin sjáum, þetta bara einn biti. Þannig að þessi hérna tala í hex hefði bara getið verið 1 eða 0. Þótt að þessi hextala. Þannig nú erum búin að umbreyta þessu í hex. Úr hex yfir binary. Núna vítum við nákvæmlega hvað hvað. Nú getum við skipt þessu upp og sagt að hér svona. Hér indexbitarnir. Og hérna verður pínu svona að við þurfum að púsla þessu þannig að sé þægilegt að vinna með þetta. Við erum að vinna með þetta í hex, þannig að það gott að gera svona. Þannig að við getum losað okkur við þetta hérna. Hérna fyrir ofan. Svona. Og þá þetta bara spurning að fylla inn í töfluna. Þá getum við sagt hérna, ok, byte offset. Það jafnt og 0. Það 0x0. Þetta hérna. Index. Sem væri þá þessi hérna. Hann jafnt og hvað? 5. Í tægið það núlegs 71 nákvæmlega passið ykkur á þessu, það kemur stundu fyrir að fólk fær kannski 10 einhvers staðar og það skrifar 1-0 í hex í stand fyrir A ok hitt eða miss nú gefur hana hitt og þá bara fyrir við töfluna hérna og við notum þessar upplýsingar til að fletta upp, við segjum bara hreinlega Index 5. Hérna 5. Þá vitum við þetta hérna í þessari línu. Tægið okkar 0,71. Þá sjáum við, hér 71. En við verðum alltaf að kíkja þennan hérna. Ef hann núll, þá okkur alveg samátt að sé 71 hérna. Og það oft trikk í prófunum að vera með fyrri sem núll og seinni sem hérna með einum, með nákvæmlega sama tægi. Þannig að endilega passa ykkur þessu. Þannig að þetta augljóslega hitt. Við erum með já. Þetta var í kassinu og svo kemur fram hérna hvað offsetið, sérst, hvað bætið og þá segir ég að bætið, það var bætið með 0 samkvæmt þessu hérna, það var 0 hér og þá segir við þetta bæt 0 samkvæmt töflunni og það 0b 0x 0b ekki ok, verður okkur að ég með því miður bara hérna oflítinn tíma til að taka forlíkjuna líka, ég hefði vilja taka hana líka
mögulega næði í seinni tímanum og þá kemur það á netið. Ok. Flott. Herru, ég þakka bara kella fyrir að hafa ykkur hérna í áfanganum. Mjög gaman að hafa ykkur. Mér langar að segja líka, ég búin að vera rosalega ánægð með þennan hóp, sem sagt bara hérna, þennan áfanga í ár. Þannig að ég hlakka til að fá okkur í framhaldsáfangana.